Croeso mowr iawn I chi I bodlediad lleisia lleol, prosiect Llwyddo'n lleol. Fion Emyr ydw I, a mae'n braf iawn cael eich arwain chi drwy'r podlediad yma sy'n dathlu lleisia lleol a llwyddiant lleol. Efo cefnogaeth rhaglen ARFOR ag ysbrydoliaeth prosiect Llwyddo'n lleol, da ni yma I ddangos bo cyfleoedd cyffroes a dyfodol bywiog yn aros amdana chi yma yng Ngorllewin Cymru. Yn ystod y gyfres yma, mi fyddan ni yn cwrdd â phobl ysbrydoledig sy'n pryfu bod ffynnu yn cymunedau cynhenid ni yn bosib. O entrepreneuriaid I arloeswyr. A mae gen nhw gyd I stori i'w rhannu a mae'n fraint cael bod yma i'w hadrodd nhw. Rwan ta, heddiw yma, da ni yn cael cwmni dau sydd yn bendant wedi llwyddo'n lleol. Lisa Taylor, wyt ti yn artist ofnadwy lwyddiannus yn yr ardal ac Cymru a tu hwnt, a Tom Owen, ti'n sylfaenydd y cwmni ofnadwy o boblogaidd. Dwi'n fan mawr, bob tro dwi'n gweld y fan smwddi na, mae rai fi gael un, Swig Smwddis. A dych chi hefyd yn mynd I fod yn rhannu eich profiadau chi o weithio a datblygu eich gyrfa chi yma yn ARFOR. Felly, Lisa, o'n i'n deud fanna wan bod chdi'n artist, a wedi bod yn efo dy gwmni dy hun wan ers sawl blwyddyn. Felly dwi'n dynabod I ers blynyddoedd. Felly dydath ni chdi bach o dy hanes di, sut nes di fynd ati I gael yr ysbrydoliaeth na I ddeud dwi'n artist. So fe'n oedd ddigwydd reit naturiol, sdi. O'n I wrth y modd yn ei cael pron i'n hogan fach. A dad yn lluchio paent a pethau gwaith llaw ato ni o hyd. Oedd yn artistiaid yn byw yn y pentra pron i'n fach, Mark a Madeline. Oedden nhw newydd raddio o Goleg Celf St Martins ar y pryd pan o'n i'n hogan fach. A oedden nhw'n hollol sgynt. Dwi'n gwybod pam nath nhw lewis dod I fyw I Rosmeirch o bob man. Ond oedden nhw'n dod lawr I tu ni gael swpar yn aml achos bod nhw mor sgynt. A oedden nhw wedi gwneud ffrindiau fo mam a dad, a dwi'n cofio meddwl, oh my god, mae'r pobl ma mor cool. So ni'n lyfio cael neud lluniau bob dydd pan dwi'n hyn. A wedyn, jyst dechrau meddwl am be I wneud ar ôl gadael ysgol, mynd I Coleg Menai I wneud Arts Foundation, wedyn I Llwyddo'n I astudio cwrs celf peintio. A wedyn nath bob dim jyst dechrau fanna, really. A do'n i'n meddwl mynd lawr y lôn o ella bod yn athrawes art neu gweithio mewn oriela, a ges I brofiadau really da yn gweithio mewn oriela. Ond dwi wrth y modd yn bod tu ôl i'r canfas. So jyst teimlo mor lwcus really o fod wedi cael neud ers yn llawn amser ers 7 mlynedd bron. Da. A mwy na thebyg I bobl sydd yn gwrando ar y podlediad yma, mwy na thebyg I bod nhw wedi gweld dy waith celf di. Mae'n reit drawiadol ac yn unigryw iawn, achos ti yn cymryd ysbrydoliaeth o'r dy ardal di mewn ffordd, o'r mynyddoedd. A felly, sut ti'n mynd ati I greu y gwaith arbennig yma ta? Dwi'n meddwl sy'n ni eisiau peintio'n un lle arall yn y byd I fod yn onest. Mae yna ysbrydoliaeth ddiwedd yma does. A dwi'n meddwl o'n i'n cymryd adran gan I tal chdi bach pan o'n i'n fengach. A pan eisiau coleg, o'n i'n sylwi bod fi'n colli adran ofnadwy. Ac yn amlwg, do'n i'n gallu gweld nhw, so o'n i'n trio cofio sut oedden nhw'n edrych. So dyna sut nath o gychwyn, really. O'n i'n neud llefydd dychmygol yn y cychwyn. A trio jyst cofio sut oedden nhw'n edrych, sut o'n i'n teimlo pan o'n i'n yn y mynyddoedd y ballu. So oedden nhw'n reit abstract. A dwi dal yn licio neud pethau reit aniaethol hyd heddiw. Ond beth sy'n neis ydy, dwi'n cael comisiyna'n dod I fewn lle mae pobl yn gofyn I fi wneud llefydd penodol. So mae hyn chydig bach mwy o challenge yn amlwg, chos mae'n gorau edrych yn un o'n y fath. Ond dwi'n licio cael yr hyddid I wneud yr ei bach mwy abstract dychmygol yma. So jyst mor falch o gael byw yma rili a cael yr ysbrydoliaeth yma reit ar stepan drws. A mae'n stunning yma dydy, so just really lwcus. A sy'n ni'n dweud dros y blynyddoedd dwytha rhywbeth dwi'n I weld o dy frand di neu dy fusnas di. Ti wedi gweithio'n galad iawn ar edrychiad yna. So sut ys ti fynd ati I gychwyn y brand? Mae hwnna'n gwestiwn da, achos mae hwnna wedi digwydd reit organic hefyd, achos pan o'n i'n cychwyn allan, dwi'n meddwl oedd cyfryngau cymdeithasol y bethau'n rhywbeth mor bwysig. A o'n i'n canolbwyntio mwy ar jyst bod yn artist, fatha, jyst arbrofi, ffeindio steil fy hun, a dyna be o'n i'n canolbwyntio ar. A wedyn, fel mae amser dim ymlaen, dwi'n meddwl mae cyfryngau cymdeithasol wedi mynd yn rili pwysig. A
obviously, oedd genna fi'r lliwiau ma'n barod, o'n i'n licio gweithio fo. Wedyn, ti'n trio cael fatha logo sy'n kind of cyd-fynd efo hynna. Wedyn, mae grid Instagram feed neu be bynnag yn kind of mynd, mae'r lliwiau yna jyst yn digwydd yn eitha naturiol gan organig. Wedyn, all of a sudden, gen ti ryw fath o brand neu fatha lliwiau neu pethau mae pobl yn cysylltu chdi efo. So mae wedi digwydd yn eitha naturiol. Dwi'n wedi gorfod meddwl gormod amdano fo, really. Dim bod fi'n gwybod really beth dwi'n neud, dwi'n winging it bob dydd. Ond na, mae'n cool sut mae'n gweithio, really. Dyna sy'n braf, really, fod gwneud celf, achos ti yn creu rhywbeth dwt. Lle dwi'n meddwl, os ti fel busnes lle ti ddim yn creu, mae hwnna'n rhywbeth arall i chdi sort o feddwl am. So dwi wedi bod yn lwcus fel bod fi efo'r lliwiau na'n barod, really. Ond na, mae'n really diddorol. A mae jyst yn dangos pa mor bwysig ydy brandio. A sy'n ni'n dweud bod hwnna'n un peth y ti, Tom, yn bendant, di cael hwyl dda arni efo Swig Smwddis. Felly, dydath ni chdi bach am sut ys di ati i gychwyn y busnes yna ta? So, o'n i'n gweithio'n America fel soccer coach, tennis coach. A wedyn, dyn ni'n gael 30 days i trafeilio. Tra ni'n trafeilio wedyn, o'n y queues tu allan ni juice bars a smoothie bars. So, yn fanna wedyn, nes i ddechrau mynd mewn i smoothies yn fanna. O gen i fi gwyddal, oedd yn ffrind dad o fi, oedd o'n mynnu bod ni'n mynd i cael smoothie bob bora. A wedyn, wrth gwrs, efo lockdown o falle, o'n i'n methu mynd nôl i America, ond wedyn o'n i'n meddwl sôn o gyfle gwych drwy explorio, ydyn ni'n gallu cychwyn cwmni smoothies yn Gogledd Cymru. A wedyn, dyna lle mae Swig di dechrau. Lle sut es di ati i gychwyn y busnes? Achos mae hwnna'n rhywbeth mowr iawn i ddechrau arni. Be oedd y camau cyntaf na o chdi'n gorfod i wneud? So, o'n i efo'r syniad. A ni'n dechrau wneud bach o market research, dwi'n meddwl mae hwnna'n pwysig yn un busnes. Tra ni'n neud hynna, nes i weld advert Llwyddo'n cael ar Facebook, which oedd newid bob dim, cys oedd o'n actually rhoi gôl a trefn ar be o'n i'n actually meddwl am. Felly, pan nes i fynd a ymgeisio ar hwnna, lwcus iawn i gael mynd arno fo, dwi'n meddwl o'na 40 o fusnesau eraill arno fo. So wedyn nath ni fynd ar cwrs o 10 wsos, 1000 o bunna hefyd i helpu ni ddechrau. A o fanna nes i gychwyn Swig o ran dechrau gwerthu. So wedyn oedd y busnes yn barod i werthu o Vauxhall Corsa fi, lle o'n i'n deliver o smoothies o gwmpas Gaernarfon. Which rei cool. So wedyn, oedd ymateb hwnna yn dda. So hwnna oedd foundation o sut nath ni gychwyn. Da. A tod o hynny, ti di tyfu a di tyfu. Felly, dath ni be oedd y cama nesa wedyn yn gorau wneud? So, ni'n gwybod sut oedd y cwmni mynd i edrych ar ôl deliver o smoothies. So, ni'n gwybod oedd y demand yna. So, hwnna oedd y peth o'n i'n poeni am. Dyna oedd mam a dad yn cwestiynu fi. Fatha, ti wedi fynd i America lle mae'n braf a bob dim. A mae'r culture yn wahanol yna. Osa demand yna yn Gogledd Cymru. Oedd y deliver o smoothies di danos bo' na. Felly, o'n i eisiau gwneud cwmni smoothies go iawn fan. So, o'n i wedi meddwl amdan cael siop. Mewn dan creu y smoothies a gwerthu nhw wedyn, tebyg i be mae Innocent yn gwneud mewn caffis a be bynnag. A wedyn, nath ffrind dadu sa'ch chi gallu gael fan. O'n i'n meddwl sy'n bosib gael fan smoothies just gysol logistics dŵr a falle. Turns out fo. So, o'n i'n meddwl fan straightforward, gallu help llog wedyn gan banc i gael y fan. A wedyn, traws newid o, nath o cymeryd 6 mis i draws newid o gyda help ffrindiau, teulu a bob dim. A wedyn, cychwyn ar y maes ar y 12th of June 2021 ar y maes o Gaernarfon. Nath ni agor y fan Swig yn official. A ti'n mynd ar hyd y lled y wlad fan, ti'n mynd i wyliau gwahanol, ti'n bob tro'n steddfod, a mae'n dangos bod o mor boblogaidd y bob an ti'n mynd. Diolch. Yndi, mae di gweithio reit dda. Dwi'n meddwl mae di helpu fi gan bod does am llawer yn neud beth dwi'n neud o ran smoothies. So mae hwnna'n haws i fi gael pitch fee. Dwi'n datgelu gormod o'n. Rwy'n gael ideas o'n ynddi. Ond o ran fel, dwi wedi bod yn lwcus lle. Dwi wedi ffeindio gap yn y farchnad a dwi wedi gallu mynd amdani. Dwi wedi mynd rownd llwyth o ysgolion, dros 100 o ysgolion o'n Gogledd Cymru hefyd. A mae hwnna wedi helpu brandio bob dim a gael y dilyniant yna. A wedyn, just mynd i llefydd gwahanol, mae yna gymaint o llefydd dyn ni wedi bod lle mae just heb di bod yn dda. A dim bai'r event, mae wedi bod yn bwrw, mae yna wbeth i mynd o'i le. Ond mae yna pethau fatha steddfodau wedi bod yn wych, Gwylfwyd Gaernarfon wedi bod yn catalyst o beth dyn ni'n neud bob blwyddyn hefyd. A wedyn, beth sy'n really cool ydy mynd i llefydd yn Lloegr rwan.
a danos menu yn Gymraeg efo chi, dwi'n newid o'n am byd. Dwi'n just about siarad Saesneg a Gymraeg. So, Mae'n ffordd cool, maen nhw'n rhywun wedi denu'r fan hyll pink na genna fi, maen nhw'n dechrau, maen nhw'n eisiau gweld beth i stori fi, dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n siarad Cymraeg yn y gylchol, maen nhw'n gweld pethau Cymraeg ar y menu, maen nhw'n gofyn beth i hwnna, a mae hwnna reit, mae brandiau fi slightly gwahanol pan dwi'n mynd i Lloegr hefyd, mewn festivals o ran fatha, mae gyd am Gymru, a dwi'n pwysio hwnna pan mewn Nghymru dwi'n gorau neud o. A mae hwnna rhywbeth sy'n bendant yn unigryw i'r ddau ohonoch chi, bod chi yn pwysio yr iaith a'r holl harddwch ma sydd gennym ni o'n cwmpas ni. Mae hynny yn waith y ddau ohonoch chi sy'n dangos pa mor bwysig ydy ARFOR a Eryri i'ch gwaith chi fyddi. Ond oeddech chi'n deud y fanna bod chdi wedi bod yn rhan o Llwyddo'n lleol ar y cychwyn, ond mae wedi bod yn rhan ohono fo drwy gydol dy daith di mewn ffordd o. Felly dydath ni sut ti wedi cael cymorth Llwyddo'n lleol drwy gydol dy daith di? So nes i ddechrau efo'r rhaglen elfennau fentro. O hwnna really cool, cos nath hwnna ddechrau hwnna sylfaen y busnes i gyd. A wedyn, wrth gwrs, gael help i gyflogi a bob dim hefyd. A hwnna'n reit exciting yn y siwrna nesaf o Swig, lle bod fi'n gorau neud bob dim yn y fan. O'n i wan yn gallu cael help o'r fan. A hefyd, rei cymorth iddo fi fynd i chwilio am sydd wedi dyfu'r busnes. Ond dwi'n meddwl y peth mwyaf o Llwyddo'n lleol ydy, dwi dal yn mewn cyswllt efo lot o bobl sydd wedi mynd ar y program. So fatha Nathan Craig nath agor y fan, a Nathan Craig yn hero iddo fi, a ddo ar yr ail cohort y Llwyddo'n lleol. So mae Ceirwyn Coffi Dre, dwi dal yn gweithio efo Ceirwyn ar dipyn o festivals a balli. Mae lot da ni'n yr un maes, bod ni'n direct competition efo'n gilydd, da ni'n yr un maes, so wedyn da ni'n gallu helpu'n gilydd allan yn fanna. A dwi'n meddwl dyna ydy, beth dwi dal i cymeryd o Llwyddo'n lleol ydy bod mae pobl newydd yn dod arno fo, mae gymuned reit dda sydd dal i fynd yna. A cydweithio dyna. Efo pobl mewn ffordd sydd yn yr un maes, fel oeddech chi'n deud. Ella bod yna collab yn mynd i ddigwydd efo yma, rhaid chdi gael Lisa i ddiseinio rhyw smoothie newydd i chdi. Efo rhyw gelf. Na ni, lwch, dechrau rhywbeth newydd. Dwi wedi kind of dwyn fel lliwia Lisa. Sbio ar y brandiau yma, pwy sy'n jyst yn denu sylw. Ti'n sbio ar oedd bob dim o'n Lisa wneud ar y reels a bob dim. A yr engagement mae'n gael drwy'n neud o'n Gymraeg, drwy'n neud o'n authentic. Mae'n ysbrydoliaeth mawr iddo fi. A ti wedi creu TikTok star efo dy dad? Do. Bendant. Diolch i dad. Do, efo'r holl fideos mi wedi wneud i chi. Chara teg iddo fe, Ond mae hwnna yn rhan bwysig, yn wedig, ti'n gweithio ben dy hun yn amlwg fel artist. Felly, i bobl sydd yn cychwyn a sydd eisiau mynd amdani a jyst bod yn artist lawrydd llawn amser, be ydy'r cymorth, be sa'ch chdi'n ei ddeud wrthyn nhw? Dwi'n meddwl, ti eisiau rhywbeth sy'n mynd i sefyll allan, rhywbeth sy'n neb arall. Ti eisiau trio cael steil dy hun, dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig, cos gynnwch chi gymaint o bobl sydd yn ei cael, ti eisiau dy waith di sefyll allan mewn rhyw ffordd. Just, dwi'n meddwl, mae'n job, achos, mae o'n, ti reit unig de, pan ti'n neud y waith. So, ti eisiau, jyst bod eich di dy hun, dwi'n meddwl bod pobl, especially yn lleol, maen nhw'n licio prynu gan y person. So, ella ar gyfryngau cymdeithasol bod o'n bwysig dangos yr ochr yna ohona chdi. Dwi'n meddwl, dwi wedi clywed rhywun yn dweud y cyngor wrtha fi, bod chdi misio gor-bwsiad gwerthu dy waith, bod o'n well wneud fatha 80% o jyst dangos chdi dy hun, a wedyn bod yr 20% arall yn fatha pwsiad pethau, sydd yn rili diddorol. So, dyna pam ti'n gweld pobl yn neud pethau hollol bonkers ar social media di mynd, yn lle jyst pwsia, prynwch hwn. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig, jyst bod yn chdi dy hun, a bod o'n reid dy hun allan yna rili de. A hefyd, peidio bod ofn methu neu ffeilio, fatha, os di rhywbeth ddim yn trio gweithio tro cynta, dim ots am dy ego di'n am byd, tro hwnna i'r un ochr. A jyst cario ymlaen tan ti'n fatha taro ar rhywbeth. Achos mae pob yn ei gymeriadau, jyst pwysig dysgu ohonyn nhw. A jyst peidio bod ofn. A i chdi fel artist llawrydd gweithio ar ben dy hun, sut ti yn gallu cael y cydbwysedd iawn na o
beintio, bod yn artist, a wedyn yr ochr fusnes. Achos mae'n siŵr bod hwnna reit anodd i jyglo. Mae o. Hwna di'r peth anoddau sy'n ei ddweud. Chos mae fatha bod chdi'n eisiau 2 ran o dy fren. Mae'n job fatha jumpio un i'r llall, really. Mae gen i fi stiwdio yn Ceil Llechi wan, a mae hynna rhywbeth dwi wedi stryglo fo, really. Dwi'n licio, dwi'n ffeindio bod peintio fi'n well pan dwi ddim yn cael set oriau i wneud o, so dwi'n licio allan wneud o ben bora, allan wneud o'n ganol nos, allan dim ganol nos, hwyr y nos. So ia, mae'n job fatha, cael yr ochr busnes na, fatha lle dwi'n iawn gen i fi set oriau i wneud o beth. A hefyd mae'n job fatha meddwl am yr ochr busnes o bethau a bod yn greadigol ar un pryd. Mae hefyd yn job wneud fatha commissions, achos mae hwnna'n fatha dwi'n gorfod dilyn brief, dwi'n cael gymaint o ryddid a hynna. Mae hwnna chdi bach mwy commercial, ddydyn ni. Ond mae o'n neis cael y balans o gallu gwneud gwaith fy hun ar commissions hefyd, so bod fi'n cael bach o ryddid pan dwi'n gwneud gwaith fi fy hun, lle. Ond ie, na, mae o'n job, de. Tyd y gwaith balans o'r ddau beth yna, sa'ch chi'n dweud na hwnna dydy un o'r heriau mwyaf sy'n yna wrth gychwyn busnes fel artist? Bendant, chos dwi'n meddwl bod yna chdi bach o tabw efo artistiaid i beidio bod yn commercial. Ond dwi'n teimlo fatha mae'r oes di newid chydig bach a fatha efo cyfryngau cymdeithasol a ballu, dwi'n teimlo fatha bod chdi yn gorfod bod chydig bach yn commercial dyddi yma. A hefyd, dyna dy'r unig ffordd ti'n mynd i allu neud bywoliaeth yna fo. Mae'n bwysig bod chdi'n enjoio beth ti'n neud yn amlwg. Ond mae rai chdi werthu hefyd. Ond efo'r ochr o bod yn unig yn neud gwaith cael fy hun, dwi yn really enjoyo wneud fatha gweithdair yr ochr rwan, achos mae hynna'n fatha, dwi'n gallu cymdeithasu efo pobl, siarad efo pobl, a ia, mae'r balans yna well gan fi wan, dwi'n meddwl. Ond i'n ffeindio fo'n anodd bod ben fy hun, dwi'n meddwl. Swn i'n dweud bod hwnna yn fenter newydd i'r busnes sydd yn bendant yn llwyddo, achos dwi'n gweld ar social media, lle ti yn cael parti bach, inca drink, ac yn cael llwyth o bobl at ei gilydd i drio neu chdi bach o waith celf. Dwi ddim wedi cael goem eto, ond allai bendant dweud, sy'n ni'n warthus yn yma. Ond so maen nhw'n edrych fatha nos weithio llawn hwyl, a mae hwnna'n syniad briliant i ddatblygu'r busnes. Ie, mae hwnna wedi, mae rhywbeth newydd i adio iddo fo, dwi'n meddwl. Ond ie, dydy o'n byd serious, mae jyst rhywbeth hwyliog, rili. Oce, so ni'n iawn, lle. Sa'ch chi'n champion. Ond na, dwi'n cael gymaint o laff yn un nhw, a jyst cael cyfarfod pobl, a dwi'n teimlo fatha bod o'n gweithio dda fatha, dyda bod rhywun yn dod â ffrind efo nhw sydd wedi gweld yn weithio blaen, a wedyn maen nhw allan prynu print. Mae jyst yn gweithio dda, really. Ti'n kind of cyrraedd cynulleidfa newydd o bobl, a obviously rhywbeth newydd i adio i Instagram a TikTok fi a ballu. So, na, mae bob dim yn sort of gweithio fi gilydd, bod nhw'n wahanol, lle. So, na, sbinio platiad yn bach, ond, na, dwi'n enjoyo. Lle i artist sydd yn cychwyn wan, o bosib yna rei pethau sydd wedi methu wedi llwyddo i chdi, pa gyngor sa'ch chi'n ei reid iddyn nhw? Dwi'n meddwl jyst rhaid i hynna'n allan yna. Peidio bod ofn trio mynd i siarad efo oriela, trio cystadlaethau dim ots os da chi'n methu. Mae pobl yn dod i wybod amdanach chi'n yr oriela yma wedyn. Ella cael arddangosfeydd grŵp i ddechrau fo'i. A trio cael yr hyder yna, achos mae o'n job yn enwedig pan da chi'n gwneud rhywbeth creadigol. Ti'n reid dy hun allan yna, ti'n reid y galon i gyd i fewn iddo fo. A ti'n teimlo eitha vulnerable pan ti'n dechrau wneud arddangosfeydd yn enwedig os ti'n berson reit sensitif fatha fi ac o'n i'n arfer poeni beth pobl yn feddwl yna fi. Oedd o'n ofnadwy o scary. So trio fatha rei hwnna i un ochr, dwi'n meddwl, a just go for it. Ond erbyn hyn, dwi wedi mynd i'r pegwn arall rwan, dwi'n cerio be mae'n efo meddwl. Ond na, mae'n net, faint o hyder ti'n gael mwy am beth ti'n neud o beth. Ond oedd hynna'n anodd ar y cychwyn rai fi. Gyfadda da. A be amdano chdi, Tom? Dim bod ni isio hybu neb i fynd ati i greu fan smoothie yn yr ardal i fod yn gystadleuaeth i chdi. Ond os na rhywun sydd efo rhywbeth gweddol debyg i Swig Smwddis, be sa'ch chdi yn reid fel cymorth iddyn nhw os dyn nhw eisiau cychwyn arni ar eu busnes nhw? Does am atab fatha pendant, cos dwi dal i neud mistakes. A fatha, o ran fel bwyd a diod, dwi'n meddwl am tebyg i artist efo Lisa, jyst gorau experimentio. Dwi eisiau gael dy cynnyrch yn iawn. Hwna ydi number 1, a wedyn, ond cyn i chdi werthu unrhyw byd wedyn, gael o brandio allan yna.
a danos I bobl pam ti'n neud o. Fatha mae yna neges tu ôl I bob dim da chi'n trio neud. Dyna da ni'n trio neud efo Swig, a dyna dwi'n ditha y tîm sy'n efo ni lot ydy. Pan da ni efo cwsmeriaid neu hyd yn oed pobl, da ni'n siarad amdano, da ni'n trio neud ffigur allan o pam da ni'n neud o a hyn da ni'n neud. So wedyn, wel, cyngor I rywun sy'n dechrau ydy, mae o'n laff ti'n dechrau fusnes dy hun, mae'n good laff, ti'n mynd I cyfarfod pobl arall, ond rhaid chdi just go for it, ond setio allan rhyw couple o goals neu milestones chdi licio gyrraedd, a wedyn asesu fo. Ond fel Lisa'n deud ar dechrau podcast, paid â meddwl bod ti'n mynd I fethu lot mwy na beth ti'n mynd I llwyddo reit yn dechrau. O ran just be eich ti'n gweld o, mae'n wbath yn mynd I newid. Mae model busnes chdi'n mynd I newid. Ond paid â meddwl fatha bod be all and end all ydi o os di'r hurdle gynta heb dim yn ffordd chdi. It's not for the faint-hearted, na di? Na di, o'na thick skin, da wedyn just... Mynd amdani. Mynd amdani. Oeddech chdi sôn af hana rwan bod chdi eisiau gwneud yn siŵr bod chdi fo cynnyrch wedi prynu'n leol, achos yn amlwg ti angen dy ffrwytha a dy lysia, so mae'n siŵr bod hwnna wedi bod yn rhan mawr o'r busnes I chdi fyd. Do, so un o'r challenge mwyaf o ran ffrwytha, yn wedig ffrwytha smoothies tropical chi, ydy bod nhw o gwlad arall. So'n byd yn eich neud am beth hwnna, bananas a pineapple a mangos a falle. Ond wedyn, da ni'n trio ffigur allan, wel, sut ydw i'n gallu gwneud mwy o un ochr o'r busnes. Ydw i'n gallu collaborate efo'r busnes lleol sydd yn gallu profidio y ffrwythau da ni'n gallu yn agos ydyn ni. Ydw i'n gallu gwneud mwy mewn pethau cymunedol. Just chydig bach fel I ddod o'r, trio combatio. Rhai pethau sy'n ni'n methu wneud yn hawdd. A beth sy'n nesa I Swig Smwddis, ti'n meddwl? Be ydy'r uchelgais? Vans yn bob man? Dwi'n meddwl vans fydd y boi. Mae un... Wel, gen I fi 2 fan ar y funud, ond mae un fan yn mynd efo beicio smoothie a mae'n neud gwahanol operations, mynd rownd ysgolion. Mae yna fan arall yn mynd o gwmpas yr festivals a falle, yr un pink mowr yna. Mae un fan yn ddigon. Mae yna wbeth yn mynd wrong efo fo'n ddyddiol. Ond dyna jyst I natur y busnes. So o ran fath o Swig, dwi'n gweld... Gen I rhyw 3 prosiect gwahanol dwi'n gweithio ar. O ran tyfiant. Dwi'n mynd I asesu hynna mewn chydig bach, dwi'n mynd I weld lle mae'n mynd. Ond swn i'n licio gael bod Swig mewn lleoliadau gwahanol ar draws Cymru. A hefyd bod ni'n gallu gwneud gwersi iechyd a lles yn yr ardaloedd yna hefyd. A cydweithio efo ysgolion, cydweithio efo food banks mewn o'n prosiect arall da ni'n gwneud. So mae yna lot o pethau cool. Brel. Swnio'n gyffroes iawn. Yndi. Just ni wedi weld ar newspaper mewn bach. Businessman messed it up. Had it all. Dyna fydd diwedd Swig. Dyna dwi'n gwylio. Na, mae'n gwbl. Ond fel chi'n dweud, mae lleoliadau yn bwysig ar hyd y lled. ARFOR a Cymru tu hwnt. Felly gobeithio fydden ni'n gweld y siopa yn popio fyny ar hyd y lled Cymru. Sy'n hynna'n exciting. Sy'n hynna'n pretty cool. A be amdano chdi, Lisa, beth sydd o flaen di dros y misoedd nesaf neu dros y blynyddoedd nesaf, ti'n meddwl? Cario ymlaen o fynd cydrink gobeithio. Gen I lot o gomisiynnau i'w gwneud. A gobeithio sy'n ni'n licio cael arddangosfa yn y blynyddoedd nesaf, sy'n lot o waith, obviously. A mae'n reit anodd cael arddangosfa, achos ti angen byw tra ti'n gwneud y gwaith ar gyfer arddangosfa, dod. So fatha, ti'n gwneud y peintiadau yma I gyd, ond ti'n gwybod os ti'n hyd yn oed yn mynd I werthu nhw. Ond ti'n gorfod cychwyn rhyw flwyddyn neu blwyddyn a hanner cyn yr arddangosfa. So mae'n job cael y balans na o fatha byw a neud bywoliaeth a cael gwaith yn barod at arddangosfa. So mae yna ddipyn o planiau neu efo hwnna. So bydde eisiau dipyn o amser I allu neud yn iawn lle. So gobeithio yn y blynyddoedd nesaf gael arddangosfa bach arall. Da. A hefyd, ti'n gwybod bod y ddau chi wedi neu am fod yn mynd o gwmpas ysgolion efo Llwyddo'n lleol. Felly, rhyw fath o TED Talks, dwi'n cymryd, ydy hynny wedi bod. Ydy hynny mynd yn iawn? Hwna'n really cool. Mae'n cool, ynddi? Mae'n cyntaf I fory, ond dwi wedi really enjoyo paratoi ar gyfer o. Oedd o'n reit emotional, actually. Pam? Dwi wedi penderfynu sgwennu llythyr I Lisa yn 14 mlwydd oed. So, oedd o'n nuts, fatha meddwl yn ôl, a fatha, yr hyder na, nes I sylwi fwyaf yn y fi, fatha. Dyna y cyngor mwyaf. Just, fedrem coelio. Ti'n mynd sylwi na faint ti wedi datblygu
tan ti'n actually fatha meddwl amdano fo'n iawn. So na, dwi'n edrych ymlaen iawn. Yn be amdano chdi, Tom? O, dwi wedi gwneud un yn Dyffryn Nantlla. Ie. A still after. Mae'n cool. Dwi'n siarad, ond be nes i oedd trio danos, mae hwn yn really cringy fan yw. O'n i'n trio danos fatha bod flavour mis green ni, dyna efo spinach a mango, pineapple sydd afal ar efo. A bod y ffrwytha'n representio fatha part o bwyd chi sy'n bwysig i wneud y smoothie perffaith. Dyna oedd un ni. A wedyn, nes i ddechrau off yn dweud, mae hwn yn really cringy i bawb. Just get over it, iawn. Go with it. So oedd yn cool, a nes i kind of, os da ni'n gallu cael fatha teenagers i ista a grando a engageio. Mae hwnna'n pretty, dwi'n meddwl hwnna'n rhaid da felly, a na oedd y matab yn rhaid cool. Ond o tasters hefyd? Na, gwyd. Na, hanner siomedig bod ni wedi cael taster rwan i fod yn hollol yna. Dwi'n stinge. Ond mae teenagers yn lyfio chdi, dydy. Ti'n cael engagement amazing ar TikTok efo nhw. Ie, mae'n her. Mae nhw'n... Na, mae'n reit cool. O, dwi'n meddwl hwnna di o, ie. Dwi'n meddwl fatha thing ardal ni di os di. Dwi'n meddwl, ie. Cys bod ni'n... Wrth gwrs, da ni'n siarad Cymraeg, a da ni'n gallu fatha uniaethu efo nhw ar y lefel yna. Ond hefyd, jyst y ffordd da ni'n siarad tafodiaeth. Ie, agos ata chdi. Agos ata. A dwi'n meddwl hwnna sydd helpu fi efo'r TikTok a felly. Fatha, drwy Llwyddo'n lleol a Menter Môn a bob dim, oedd yr emphasis o jyst gwneud beth yn Gymraeg. A wneud pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg hefyd dal yn eithaf chdi. So ar TikTok mae bob dim yn Gymraeg, pretty much. Gan fi, dwi'n engageio efo lefelau personol. Dwi'n meme hefyd. O'n i'n dre, genuine, o'n i'n dre dros dolyg yn cael peint. A nath yna rhywun dod ati fi yn dweud, ti'n meme? Nes i ddeud ar TikTok rhywbeth, lle dwi heddiw wedi Pwllheli. She's nuts am Pwllheli, fatha oedd y biggest deal heddiw, fatha oedd y Swig yn Pwllheli. Mae rhywun wedi clipio fo, a apparently mae rhywun yn gyrru fo i met nhw bob tro, fatha maen nhw'n mynd i Pwllheli. Dwi'n mynd i Pwllheli, oedd Swig, ie. Fatha dwi'n dod o'r il newydd. Da. O, dwi'n falch bod chdi meme. Hwna beth mowr i ddeud. Hwna di'r pinnacle. Ond dwi hefyd mor falch o lwyddiant y ddau ohonych chi, mae'r ddau ohonych chi yn amlwg yn ffynnu, a mae mor braf i weld bod chi yn cael gymaint o lwyddiant yn eich ardal lleol chi fyd. Dyna di'r peth pwysica. Felly diolch yn fawr iawn i chi, a edrych ymlaen i weld be ddaw dros y misoedd ar y blynyddoedd nesau'r ddau ohonych chi. Diolch yn fawr iawn i chi ddau. Appreciate o. Ai, bryl. Wel, am fwy o fanylion wedyn am y ddau ohonych chi, lle allan nhw ffeindio chi ar gyfryngau cymdeithasol? So, Instagram, lisa.urgain.cael.at a'r un fath ar gyfer TikTok. A be amdano chdi? At Swig Smwddis ydy bob dim da ni ar. Da. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau eto am y sgwrs. A cofiwch, os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am Llwyddo'n lleol, cerwch draw i'r wefan Llwyddo'n lleol 2050.cymru. A dyna ni am heddiw yma, mynwch efo ni unwaith eto am fwy gan bodlediad lleisia lleol. A cofiwch adael unrhyw sylwadau neu gwestiynau yna. Tan tro nesa, dra!